Hallo alla, en grupp amigos en Cristo ek daar sou ek vir junt mon lecture zijn. Ik ben net ernst. Ik ben blij dat ik zijn. Ik ben 18 jaar. Ik kom van Temecula, Mexico. Ik dacht dat ik voor het Agatha'sLeeda zijn. Ja. From min heiland störf. Du nur leisen von Sinnen so. Du wünschst mir mit sin Ehre laut. Heilig ist sie nun. Heilig ist sie Numen. Heilig ist sie Numen. Du wünschst mir mit sin Ehre laut. Mit sin Ehre